Hūfanga atu ai pē ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato ʻa e fonua pea mo e lotu. Puke pē faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai pē ʻetau polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga. ʻAho 17 foki eni ʻo ʻOkatopa 2022. Mālō hoʻomou lelei ki he ʻaho ni kāinga fanongo. Fakaʻapaʻapa lahi eni ki he Tonga kotoa pē. Fakaʻatā ange pē muʻa ʻa e malaʻe ke ngāueʻaki ha ngaahi lea angamaheni pē. Ko e kaveinga mo ʻetau polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia Tonga ki he ʻaho ni, ʻoku ou loto ke foki mai ʻetau polokalama ʻo hoko atu ʻi he hisitōlia mālie ʻo Seli Peika. Pea ko e polokalama ʻo e ʻaho ni, te u talanoa ai ki he fuofua taimi, pe ko e kamataʻanga ʻo e vā kovi ʻi he vahaʻa ʻo Misa Peika pea mo Toketā Molitoni. Ko e 1860 foki naʻe tūʻuta ai ʻa Misa Peika ki Tonga. Ko e taimi ko eni naʻe kei taʻu 24 pē ʻa Misa Peika. 1865, ʻaho 30 Mē, naʻe tūʻuta ai ʻa Toketā Molitoni ʻi Tonga. ʻAho 14 Fēpueli 1866, naʻe fokotuʻu ai e Kolisi ko Tupou. Pea ʻi ʻEpeleli 1866 ai pē, naʻe foki ʻa Peika pea mo hono fāmili ki ʻAositelēlia. ʻA ia ko e foki eni ʻa Peika, ʻosi e taʻu ʻe ono ʻenau ngāue ʻi Tonga. Pea mei he 1866 ki he 1869, ko e taʻu ʻe tolu ko ia, naʻe nofo ʻAositelēlia ʻa Peika pea mo hono fāmili. Pea naʻe toki foki mai leva ʻa Peika ki Tonga ʻi ʻEpeleli 1869. Toe foki mai mo hono fāmili ke hoko atu ʻenau ngāue fakamisinale ʻi Tonga. Pea ko ʻene foki mai ko eni, naʻe foki mai mo e lakanga ko e sea ia ʻa e misiona. Pea naʻe ʻosi mahino pē foki ko e aʻu mai ki he 1870, naʻe hoko ha ngaahi palopalema pea lāungaʻi ai ʻa Peika, koeʻuhi ko ʻene ngaahi anga taʻetaau ki he kakai fefine. Pea ko e lāunga ko eni naʻe poupou ki ai ʻa Toketā Molitoni. Ka ko e pango naʻe fakahoko ʻa e hopo pea mo e fakataha lahi, pea naʻe hao leva ʻa Peika ia pea mei he tukuakiʻi ko eni. Ko e ʻosi pē ʻa e hopo pea mo e fai tuʻutuʻuni ʻa e misiona ʻi he 1870 ke hao ʻa Peika, pea naʻe fetukutuku mai leva ʻa Peika ki Nukuʻalofa ʻo kamata ngāue ai ʻi he 1870 ai pē. Mālie he ko e taimi naʻe fetukutuku mai ai ʻa Peika ki Nukuʻalofa, ko ʻene nofo ʻi Nukuʻalofa ʻe next door pē pea mo Toketā Molitoni pea mo e ʻapiako. ʻA ia ʻe next door pē ʻa e ʻapiako pea mo e ʻōfisi ʻa e misiona. Fakalata ʻa e feohi ʻa e ongo helo ko eni, he ko e ngaahi uike lahi e fuofua taimi naʻa na fetaulaki ai, naʻe lelei ʻaupito hona vā. Naʻa na fengāueʻaki lelei ʻaupito, fetokoniʻaki. Pea aʻu ki ha tuʻunga naʻe kaungatāmaki ʻa e taha ʻo e kiʻi fānau ʻa Toketā Molitoni. Pea mālō mo Peika ko Peika naʻa ne fakahaofi ʻa e moʻui ko ia, faitoʻo ʻo sai. Pea kamata ai e falala ʻa Toketā Molitoni kia Peika. Pea ko e kamataʻanga e falala ko ia, ʻoange leva ʻe Toketā Molitoni mo e ngaahi ʻafea e ʻapiako ke tokangaʻi ʻe Misa Peika. Ka ko e taimi tatau pē naʻe ʻosi fakapapauʻi pē ʻe Molitoni he ʻikai ke ʻoange ha mafai fakaleveleva kia Misa Peika ki he ʻapiako. He mahalo naʻe ʻosi laveʻi pē ʻe Molitoni ha ngaahi palopalema kapau ʻe ʻoange ʻa e mafai fakaleveleva ko ia kia Misa Peika. Kae kehe, ko e fakamāfana e ngāue ʻa e ongo helo ko eni, Pea naʻe fakahoko ʻe Toketā Molitoni mo e ngaahi fakalakalaka ki he ʻapiako. Pea ngāueʻaki mo e ngaahi silini. Ko e fakamatala ʻa e taha ʻo e kau misinale, ko e silini naʻe ngāueʻaki ʻe Toketā Molitoni ki he fakalelei pea mo e fakalakalakaʻi ʻo e ʻapiako, naʻe ʻikai ke ʻilo ki ai, pe ko hono fakalea ko ē ʻe taha, naʻe teʻeki ke paasi mai ia mei he fakataha ko ē ʻa e misinale, pe ko e misiona. Taimi tatau, ko hono fili ko ē fānau ke hū ki he ʻapiako, naʻe ʻi he mafai pē ia ʻa Toketā Molitoni. Pea naʻe ʻi ai mo e ngaahi alea ia ʻa Toketā Molitoni pea mo e puleʻanga ke ʻave ha ngaahi place ke ngāue ai pe ako ai ha faʻahinga mei he puleʻanga. Pea ko e ako ko ia, kuo pau ʻi he taimi te nau lavaʻi ai e ngaahi ako ko ia, kuo pau ke fakangāueʻi nautolu ʻi he ngaahi ngāue ʻa e puleʻanga. ʻA ia ko e taha ia e ngaahi taumuʻa ʻa Toketā Molitoni, ko hono filifili mai e fānau ʻatamaiʻia, pea aleapau pea mo e puleʻanga, ko e taimi ʻe ʻosi ai hano akoʻi kinautolu, ʻe ʻi ai hanau faingamālie ke nau ngāue ki he puleʻanga. Ko e ngaahi fokotuʻutuʻu ko ena ʻa Toketā Molitoni, naʻe fepaki lahi ia pea mo e fakakaukau ʻa Misa Peika. Pea naʻe fakaangaʻi lahi ʻaupito ia ʻe Misa Peika ʻa Toketā Molitoni. Ko e taha e ngaahi poini naʻe ʻohake ʻe Misa Peika, ʻoku ʻikai ke taumuʻa e ako ia, pe naʻe taumuʻa hano fokotuʻu ʻo e Kolisi ko Tupou ia ke nau ngāue fakapuleʻanga. Ko e taumuʻa ʻo e fokotuʻu ʻo e Kolisi ko Tupou, ke akoʻi ha kau misinale Tonga ke nau hoko atu e ngāue. Pea ʻi he taimi tatau pē akoʻi mo ha kau faiako Tonga ke nau hoko atu e ngāue. Pea naʻe ʻikai foki ke tui ʻa Misa Peika ia ʻoku mahuʻinga ʻa e ngāue fakapuleʻanga, ʻo hangē ko ia naʻe fokotuʻutuʻu ʻe Toketā Molitoni. Pea ko e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa Toketā Molitoni, ʻo kau ai pea mo e ngāueʻaki ʻa e paʻanga, naʻe iku ia fakaangaʻi ʻe Misa Peika. Pea kamata ai ʻa e hoko ʻa e vā ʻi he ongo helo ko eni. ʻOsi mahino pē foki ko e taimi ia ko eni naʻe tokangaʻi ʻe Toketā Molitoni ʻa e ako. Ka ko e taimi ko eni naʻe in charge ʻa Peika ia ʻi hono fokotuʻutuʻu ʻa e ngaahi meʻa fakalotu. Pea pehē ko e Sāpate kotoa pē kuo pau ke ʻalu e fānau ako ki he lotu. Pea kuo ʻosi mahino pē foki ko e lotu ko eni naʻe fakahoko pē ʻi Saione. Pea naʻe ʻikai ke fiemālie ʻa Peika ki he tōʻonga e fānau ako. Pehē ʻe Peika ko e tōʻonga e fānau ako, ʻoku ʻikai ke sai ia ki he kakai fefine. Nau fakahoko ha faʻahinga tōʻonga ʻoku ʻikai ke sai ia ʻi falelotu ki he kakai fefine. Pea ʻave leva ʻe Peika ʻene lāunga kia Toketā Molitoni, ʻo ʻoatu ai ʻene ngaahi fakakaukau ko eni. Ko e tōʻonga ʻene fānau ako ʻoku ʻikai ke sai. Pea ʻoku nau fakahoko ha ngaahi ʻulungaanga taʻetaau ki he kakai fefine. Pea ʻi he taimi tatau pē, ko e taimi ʻoku fakahoko ai ʻe he fānau ako ʻenau lotu, ʻoku hā mai mei ai naʻe ʻikai ke teuteu ʻenau ngaahi ʻū polokalama. Pea ʻikai ke ngata pē ai, toe fakahoko ʻe nautolu ʻenau ngaahi ʻū polokalama ʻo fuʻu lōloa ʻaupito ia ki he taimi naʻe ʻoange maʻanautolu. Ko e taimi naʻe fakahū atu ai ʻe Misa Peika ʻene launga ko eni kia Toketā Molitoni, pea naʻe fakakaukau leva ʻa Toketā Molitoni, ko e solovaʻanga pē palopalema ko eni, te ne fokotuʻutuʻu leva ʻe ia ha polokalama foʻou ke ʻoua toe ō e fānau ako ʻo lotu ki Saione, ka nau lotu pē nautolu ʻi loto ʻapiako. Pea ko e fokotuʻutuʻu ko eni ʻa Toketā Molitoni, hangē naʻa ne toe tafu ʻe ia ha afi lahi ke toe hokohoko ange ai hono fakaangaʻi ia mo hono lāungaʻi ia ʻe Misa Peika. He naʻe fakakaukau ʻa Misa Peika ia kapau ʻe tuku ke nau fakahoko pē nautolu ʻenau lotu ʻi loto ʻapiako, ʻe hokohoko atu ʻenau longoaʻa, hokohoko atu ʻenau ngaahi polokalama pē ʻanautolu te nau uesia e kakai. Pea te nau fokotuʻutuʻu pē nautolu ʻenau ngaahi founga pē ʻanautolu ʻoku nau saiʻia ai. Pea naʻe ʻikai ke tali ʻe Peika ia ʻa e fokotuʻutuʻu ko eni ʻa Toketā Molitoni. Ko e 1871, naʻe propose atu leva ʻe Peika ia ha ngaahi tuʻutuʻuni foʻou ke ʻave ki he ʻapiako. Pea ko e ngaahi tuʻutuʻuni ko eni, ke puleʻi ʻe he misinale pe ko e misiona ʻa e paʻanga ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻapiako. Ko e ua, ke kau atu ʻa e misinale pe ko e misiona ʻi hono discipline ʻa e fānau ako. ʻA ia ʻoku ngali hā mai leva pea mei he tuʻutuʻuni ko eni naʻe fokotuʻu atu ʻe Peika, ngalingali naʻe ʻi ai ha ngaahi ʻulungaanga ʻa e fānau ako naʻe ʻikai ke sai kia Misa Peika. Ko e mālie taha he ko e taimi naʻe ʻoatu e tuʻutuʻuni ko eni kia Toketā Molitoni, naʻe ʻikai ke tali ʻe Toketā Molitoni e fokotuʻutuʻu ko eni. Pea naʻe fakafisi leva ʻa Toketā Molitoni ia. Pea ko ʻene fakafisi ko eni, naʻe pehē ʻe Toketā Molitoni, heʻikai ke withdraw ia mei heʻene fakafisi, kae ʻoleva kuo ʻoange ʻa e ongo foʻi makatuʻunga lalahi ʻe ua ko eni. ʻUluaki, ke toʻo ʻaupito e tuʻutuʻuni ia ko ia, ʻa e tuʻutuʻuni ko ē ke pule mai ʻa e misiona ki he silini pea mo e discipline ʻa e fānau ako. Ua, naʻe fokotuʻu atu ʻe Molitoni, kapau kuo pōpula pe ʻikai ke fiemālie ʻa Peika ki he lotu ʻoku ne fokotuʻutuʻu ʻi he loto ʻapiako, pea hiki muʻa e ʻapiako ia ki Pangaimotu. Ko e ongo makatuʻunga ʻe ua naʻe ʻoatu ʻe Toketā Molitoni. ʻUluaki naʻe fakafisi, pea naʻa ne tala atu, heʻikai ke withdraw mei heʻeku fakafisi, kae ʻoua leva ʻoku mou ʻomai ʻa e ongo makatuʻunga ko eni. ʻUluaki, ke toʻo ʻaupito ʻa e lao naʻe fakapaasi ʻe he misinale pe ko e misiona ke nau fai tuʻutuʻuni mai ki he paʻanga pea mo hono discipline ʻa e fānau ako. Ua, kapau ʻoku nau taʻefiemālie ki hono fakalele ʻe Toketā Molitoni ʻa e lotu mo e ngaahi activity ko ia ʻi he loto ʻapiako, pea fakahiki muʻa e ʻapiako ia ki Pangaimotu. Pea naʻe sio leva ʻa e misiona ki he proposal naʻe ʻoatu ʻe Toketā Molitoni. Naʻe ʻikai ke nau loto ke nau liʻaki kia Molitoni, ka naʻa nau toʻo ʻe nautolu ʻa e option ua. Naʻa nau loto nautolu ke fokotuʻu atu ʻe Molitoni, sai ia ke hiki e ʻapiako ia ki Pangaimotu. Pea ko e ikuʻanga ia mo e felotoi ʻa e misiona pea mo Toketā Molitoni. Naʻe paasi leva he misiona ke fetukutuku e ʻapiako ʻo fokotuʻu ʻi Pangaimotu. Ko e talanoa ia ko eni naʻe aʻu ia ki Heʻene ʻAfio, kia Tupou ʻUluaki. Pea naʻe tohi leva ʻa Tupou ʻUluaki fakataha pea mo e National Assembly of Chiefs ki ʻAositelēlia, ke ʻoua muʻa ʻe ʻave ʻapiako ia pe hiki ʻapiako ki Pangaimotu. Pea ko e tohi ia ko eni naʻe tali lelei he konifelenisi ʻi ʻAositelēlia. Pea lī leva ʻe he konifelenisi ia ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa Misa Peika ki tuʻa. ʻA e fokotuʻutuʻu ko eni ʻa Misa Peika ke nau puleʻi ʻa e meʻa fakapaʻanga ʻa e ʻapiako, pea ke nau puleʻi ʻa e discipline ʻa e fānau ako. Lī ia he konifelenisi ʻi ʻAositelēlia ki tuʻa ka nau tali ʻe nautolu ʻa e tohi ʻa ʻEne ʻAfio ke tuʻu pē ako ʻi he tuʻuʻanga lolotonga. Mālie lahi he ko ʻene aʻu mai ki he tuliki ko eni, ikuna ʻe Molitoni ia ʻa e ngaahi meʻa lahi. Maʻu ʻe Molitoni e loto ʻa e tokolahi. Ka naʻe ʻikai pē ke ʻunua ʻa e helo ia ko eni. Naʻe ʻita lahi ʻaupito ʻaupito ʻa Misa Peika. Pea pehē ʻe Misa Peika ko e ako ia ko eni, ko ʻenau meʻa pē ʻoku fai ko e fakatupu moveuveu. ʻIkai hano ʻaonga ʻana ʻe taha. Teʻeki ke nau sio nautolu ki he haola mo e ngaahi tukuakiʻi kovi kotoa pē naʻe fai ia ʻe Misa Peika ki he ʻapiako. Pea neongo e ngaahi tukuakiʻi kovi ko ia, ka naʻe kei loto toʻa pē ʻa Toketā Molitoni ke hoko atu ʻene ngāue. Ko e aʻu mai ki he foʻi fakapona ko eni, kuo kamata ke tupulaki ʻa e vā ʻa e ongo helo ko eni. Pea naʻe aʻu ki he taimi ʻe taha, naʻe fakaangaʻi lahi ʻaupito ʻe Toketā Molitoni ia ʻa e founga tānaki paʻanga ko ē ʻa Misa Peika. Pea naʻe kamata leva ke ngaʻuta ʻa Tonga pea mo ʻAositelēlia. He kuo kamata ke fai e ngaahi felāungaʻaki ʻi he vā ʻa e ongo tangata ko eni. Lāungaʻi ʻe Misa Peika ʻa Molitoni. Lāungaʻi ʻe Toketā Molitoni ʻa Misa Peika. Pea aʻu ʻo tukuakiʻi ʻe Misa Peika ia ʻa Molitoni ʻi he taʻu 1871 ʻo pehē, kuo ne fakalotoʻi ʻe ia ʻa e fānau ako ke ʻoua te nau toe tānaki paʻanga he misinale. Mo e ngaahi tukuakiʻi kehekehe pē ia. Pea tala ʻe Peika ia, kuo hanga ʻe Molitoni ʻo fakalotoʻi e tokolahi he siasi ke holoki ʻenau tānaki misinale. Ko e ngaahi tukuakiʻi ko eni naʻe mapuna hake ia ʻi he taimi ko eni. Pea fai e felauʻaki ʻi Tonga ʻo aʻu ki ʻAositelēlia, fekauʻaki mo e founga hono tānaki ai ʻe Misa Peika ʻa e misinale. ʻO ʻikai ke ngata pē ai, kae aʻu ki he taimi pehē ʻoku ngāueʻaki ʻe Misa Peika ia ʻa e silini ko eni. Ko ʻene aʻu mai ko ē ki he taʻu 1872, kamata leva ke holo ʻa e manako ʻa Misa Peika ʻi ʻAositelēlia. Lahi mo hono lipooti siʻi Misa Peika ki ʻAositelēlia. ʻI he meʻa tatau pē, ʻi he founga pē ʻene fakalele ʻa e misiona ʻi Tonga, mo e founga ʻene ngāueʻaki ʻa e misinale, mo e founga ʻene tānaki ʻaki ʻa e misinale. Pea naʻe fakautuutu leva ʻa e vālau ʻi Tonga ʻi he kuonga ko ia. Ko e vālau pē ʻi he palopalema ko eni ʻoku tukuakiʻi ki ai ʻa Misa Peika, ʻa e founga ʻoku ne tānaki ʻaki ʻa e misinale. Pea fakahoko e ngaahi fakataha. Ngaahi fakataha ko eni ko e ngaahi fakataha fakalotofonua. Pea aʻu atu ʻo lipooti atu e ngaahi fakataha ko eni ki he konifelenisi ʻi ʻAositelēlia. Pea talanoaʻi e ngaahi palopalema ko eni. Kae hokohoko atu pē hono laungaʻi ia ʻa Misa Peika. Taimi tatau, fakahoko pē ʻe Misa Peika mo hono ngāue. Pea ʻi ai pē mo e taimi naʻe fakahoko hono laungaʻi ʻo Toketā Molitoni. ʻO hokohoko atu ai pē palopalema ia ko eni. Felāungaʻaki e ongo faʻahi ko eni ʻi he taimi lahi. Kae kehe, neongo ko e taimi lahi naʻe tui e tokolahi ia kia Toketā Molitoni, ʻo aʻu pē ki he konifelenisi ʻi ʻAositelēlia, naʻa nau falala ange nautolu kia Toketā Molitoni. Naʻe ʻikai pē ke ʻunua ʻa Misa Peika ia. Kei vilitaki pē ʻa Misa Peika ia mo ʻene totonu, mo ʻene fakakaukau. Pea aʻu mai ki he vahaʻa ʻo Sepitema pea mo Tīsema 1872, kuo ʻunuʻunu atu leva ʻa Misa Peika ke piki atu ki he tuʻi, pea mo e houʻeiki, pea mo e kakai ʻo Tonga. Ko e fakakaukau ʻa Misa Peika, ko e founga pē eni ʻe aʻusia ai ʻene taumuʻa, ko ʻene piki ki he tuʻi, houʻeiki, pea mo e kakai e fonua. Pea ko e piki ko ia, kuo pau ke ne fakaʻaiʻai kinautolu ke fokotuʻu ha siasi tauʻatāina, ha puleʻanga tauʻatāina, ha ako tauʻatāina, ke tauʻatāina mei he pule ʻa e ngaahi fonua muli. Fakakaukau mālie ʻa Peika ia heni. He naʻe hanga he fakakaukau ʻa Peika ko eni ʻo fakatupu ʻa hono fakaangaʻi lahi ʻaupito ʻo Peika ʻe he kau taki ʻa e misinale pea mei muli, ʻo aʻu pē ki he kau taki ʻa e misinale ʻi Tonga. Naʻa nau pehē, ko e ngāue ko eni ʻoku fakahoko ʻe Peika, fepaki lahi ia mo e meʻa ʻoku nau taukaveʻi. Ka ko e meʻa mālie taha, he ko e ngāue ko eni naʻe fakahoko ʻe Peika, ko e ngāue ia naʻe tohi ai e hisitōlia ʻo Tonga. He ko ʻene feinga ko ia, naʻe hoko ai e ngaahi meʻa mālie. Pea ko e ngaahi meʻa mālie ko ia, ko e ngaahi hisitōlia mālie ia ʻo Tonga. Naʻe hoko ia koeʻuhi ko Misa Peika. Naʻe aʻu ki he taimi naʻe fakakaukau ʻa Misa Peika ia ke resign. Pea pehē ʻe Peika, kapau te u resign, ʻe wini ʻa Molitoni. Ko e foʻi tilema ia naʻe nofo he fakakaukau ʻa Peika. Kapau ka resign, ʻe wini ʻa Molitoni. ʻE mālohi ʻa Molitoni. Pea pehē ʻe he kakai ko e meʻa naʻa nau taukaveʻi mo e meʻa ʻoku tukuakiʻi ʻe Molitoni ʻoku moʻoni. Ka kuo ʻosi mahino mai pē mei he ʻatamai ʻa e tangata ko eni, ʻene feinga mo e meʻa naʻa ne taukaveʻi. Pea naʻa ne fokotuʻu leva ʻene foʻi tilema. Kapau ka resign, ʻe wini ʻa Molitoni. Pea fokotuʻu mo ʻene solution. Ko e solution, ke u maʻu e loto e tuʻi mo e houʻeiki mo e kakai ʻo Tonga, ke fokotuʻu ʻa e Siasi Tauʻatāina ʻi Tonga. Pea neongo ko e fakakaukau ia ke fokotuʻu e Siasi Tauʻatāina ʻi Tonga, ka ko e ngaahi ola ko ē ʻe muimui mai ai, kapau ʻe fokotuʻu e Siasi Tauʻatāina ʻi Tonga, te nau puleʻi pē ʻe Tonga ʻenau paʻanga. Puleʻi pē ʻe Tonga e meʻa kotoa pē, heʻikai toe kau mai ʻa muli ia ki ai. ʻOku tau pehē ko e fakakaukau pe ko e fokotuʻutuʻu ʻa Peika naʻe sai pe naʻe kovi ki Tonga. ʻOku tau pehē kapau naʻa tau kiʻi fakaongo pē ki muli ko e hā e meʻa ʻe hoko. ʻOku lelei nai ʻetau nofo taʻekolonia ki tuʻapuleʻanga? Pea ʻoku kei totonu pē ke tau fakaongoongo pē ki he pule ʻa e ngaahi fonua mei muli. Ko e tali ki he fehuʻi ia ko ia ko moutolu pē kāinga fanongo. Ka ʻoku ou tui ko e ngaahi fokotuʻutuʻu naʻe fakahoko ʻe Misa Peika, neongo kapau naʻe fokotuʻu ia, pe ko ʻene fokotuʻutuʻu ʻi ha laumālie naʻe ʻikai ke lelei, ka naʻe hoko ʻene ngaahi fokotuʻutuʻu ʻana ia ke tauʻatāina kakato ai ʻa Tonga mei he pule fakakolonia ʻa e ngaahi fonua muli ki Tonga. Ka ko ʻene aʻu mai ko ē ki he 1872, mālie e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa Misa Peika. Naʻe hoko leva ʻa Misa Peika ia ko e kaunisela ia ʻa e Tuʻi, ʻa Tupou ʻUluaki. Pea ko e taimi ko eni, malangaʻi leva ʻe Misa Peika ia ki he Tuʻi ʻa e lelei ko ē ʻa e Independent Church. He kapau ʻe fokotuʻu ha lotu tauʻatāina ʻi Tonga, ʻe maʻu ʻe Tonga e ngaahi lelei kotoa pē. ʻIkai ke nau toe pōpula ki tuʻapuleʻanga. Ko e taimi ko eni kuo ʻosi kamata ke maʻu ʻe Misa Peika ia ʻa e loto ʻa e Tuʻi mo e houʻeiki. Naʻe ʻosi kamata ke foaki ʻe he Tuʻi ia ʻa ʻene falala kia Misa Peika, pea ʻoange kia Misa Peika ʻa e ngaahi meʻa lahi he puleʻanga ke ne tokangaʻi. Tau manatu ki he talanoa ʻa Felo pea mo Mōsese. Falala pē ʻa Felo kia Mōsese, ʻoange e ngaahi meʻa kotoa pē ke tokangaʻi ʻe Mōsese. Kae kehe, ko ʻene aʻu mai ki he 1873, fakahoko leva ʻe Misa Peika ia ʻa e ngaahi mou mālie moʻoni naʻa ne maʻu ai ʻe ia ʻa e falala kakato ʻa e Tuʻi. Pea ko e ngaahi mou ko eni, pe ko ʻene ngaahi ngāue ko eni, naʻe kau ai ʻene fokotuʻu e kalauni, ke ne ʻai ha kalauni maʻa e Tuʻi. Fokotuʻu e sila Tonga, ʻo ʻasi ai e moto ʻa e sila, ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Fokotuʻu mo e fasi fakafonua. Pea ko e ngaahi ngāue ko eni, falala ai pē ʻa Tupou ʻUluaki ia kia Misa Peika. Neongo ko e ngaahi ngāue ko eni naʻe lelei ia kia Tupou ʻUluaki, naʻe fakaangaʻi lahi ʻe Toketā Molitoni e ngāue ko eni ʻa Misa Peika. ʻO pehē ʻe Toketā Molitoni, ʻi heʻene lāungaʻi ko ē ʻa Peika ki he ngāue ko eni, ʻoku kaunoa ʻa Misa Peika ʻi he ngaahi meʻa fakapolitikale ʻa Tonga. Pea naʻe tupulaki heni ʻi he kuonga ko eni ʻa e vā ʻi he vahaʻa ʻo Misa Peika pea mo Toketā Molitoni. Naʻe ʻalu ke toe fakautuutu ange ʻa e vā kovi ʻa e ongo helo ko eni. Ko e 1874, naʻe fokotuʻu ai ʻe Misa Peika ia ʻa e nusipepa naʻe ʻiloa ko e Poʻopoʻoi. Pea pulusi he nusipepa ko eni ʻa e ngaahi talanoa fekauʻaki mo e lotu tauʻatāina, ngaahi talanoa politikale, mo e ngaahi fokotuʻutuʻu fakaako, ngaahi fokotuʻutuʻu fakapolitikale ʻa Misa Peika. Pea ko e moto ʻo e ngaahi ʻātikolo naʻe pulusi ʻe Misa Peika ʻi he Poʻopoʻoi, naʻe nofo taha pē ia ʻi heʻene kaveinga ko eni, Tonga maʻa Tonga. Kātoa e ngaahi ʻū ʻātikolo naʻe tātānaki ʻe Peika ʻo ʻomai ʻi he nusipepa ko eni, nofo taha pē ʻi he kaveinga Tonga maʻa Tonga. Ke puleʻi pē ʻe Tonga ʻa Tonga. Ke tauʻatāina pē ʻa Tonga mei tuʻapuleʻanga. Ke ʻoua naʻa kolonia ʻa Tonga ki tuʻapuleʻanga. ke fokotuʻu pē ʻe Tonga ʻenau siasi tauʻatāina, ke fokotuʻu ʻe Tonga honau puleʻanga. Ko e political slogan ia naʻe ngāueʻaki ʻe Peka ʻi he nusipepa ko eni, Tonga maʻa Tonga. Pea naʻe tokoni lahi ʻaupito e nusipepa ia ko eni ke toe poupou lahi ange ai ʻa e kakai e fonua kia Peka. Naʻe hoko atu e ngaahi ngāue ʻa Peka, fokotuʻu e courthouse, fokotuʻu pea mo e government treasury, fokotuʻu pea mo e saving bank ki Tonga. Pea tokoniʻi mo e kakai tokolahi ʻi heʻenau ngaahi faingataʻaʻia ʻi he tuliki kotoa pē ʻo e moʻui. Pea ʻikai ke ngata pē ai, faʻu mo e ngaahi lao ke tokoni ki he kakai. Pea ʻi he taimi tatau pē naʻe ʻi ai mo e ngaahi lao ia naʻa ne uesia lahi ʻe ia ʻa e kakai. Ka ko e fakalūkufua e ngaahi ngāue ko ia, ko ʻene aʻu mai ki he 1875, pea fokotuʻu ia e Konisitūtone. Pea ko e ngaahi ngāue kotoa ko ia, neongo naʻe ʻi ai e ngaahi fokotuʻutuʻu kimuʻa, ka ʻoku pehē ʻe he kau poto ʻe niʻihi, ko e ngāue kotoa ia ʻa Misa Peika. Ko ʻene aʻu mai ko ē ki he 1879, toe lahi ange e ngaahi ʻū palopalema mo e ngaahi lāunga fakapolitikale, fakalotu, fakasōsiale ʻoku fakahoko ʻo lāungaʻi ʻaki ʻa Peika. Pea tupulaki ʻaupito pea mo e vākovi ʻi he vahaʻa ʻo Misa Peika pea mo Toketā Molitoni. ʻAlu ke toe lahi ange ʻa e lāungaʻi ʻo Peika. ʻAlu ke toe lahi ange mo hono lāungaʻi ʻe Misa Peika Molitoni. Pea neongo naʻe fai e feinga ke fakaleleiʻi ʻa e vā ko eni, ka ko ʻene aʻu mai ki he 1879, pea naʻe recall leva ʻa Peika pē mei Tonga ni, ke fakafoki pē mei Tonga ʻi he 1879. Ko e kātoa e ngaahi ʻū ʻiveni naʻa ku lave mai ki ai, ko e kamata ia ke tupulaki ʻa e vākovi ʻi he vahaʻa ʻo Misa Peika pea mo Toketā Molitoni. Pea ko e vākovi ko eni, ko e tumutumu e vākovi ko eni naʻe aʻu ia ki he ola ʻo fokotuʻu ai ha ngaahi ako, fokotuʻu ai e Siasi Tauʻatāina, fokotuʻu ai pea mo e ngaahi meʻa fakapolitikale. Ko e ola kotoa ia ʻo e vā ʻo Toketā Molitoni pea mo Misa Peika. Pea ʻoku tui foki ʻa e kau sikola ʻe niʻihi, ko e lahi taha ʻo e hisitōlia ʻa Tonga, ka naʻe taʻeʻoua Misa Peika, naʻe ʻikai ke hoko e ngaahi hisitōlia ia ko ia. Kae kehe, ko e polokalama ʻe hoko atu fekauʻaki pea mo Misa Peika, te u talanoa atu leva ki he ngaahi ola ʻo e vā ʻo Misa Peika pea mo Toketā Molitoni, ʻo kau ai e fokotuʻu ʻa e Kolisi Tonga, kae pehē ki he fokotuʻu ʻo e Siasi Tauʻatāina. Ngataʻanga ia ʻetau kiʻi polokalama ki he ʻaho ni pea mo e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga. Fakamolemole atu ki he Hau ʻo e Fonua mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatulou atu ki he houʻeiki fonua pea mo e kakai kotoa pē, pea mo e kau taki lotu kotoa pē. Naʻa taku ʻoku ou ʻohake ʻa e ngaahi kaveinga ko eni ke uesia e anga ʻetau nofo melino. Mole ke mamaʻo ko ha kaveinga pehē ia ʻi he motuʻa ni. Ka ko e taha e taumuʻa e kiʻi sēnolo ko eni, ko hono tānaki mai pē ʻa e ngaahi talanoa mālie ko eni ʻo ʻoatu ia ke mou meʻa ki ai. Fakamolemole atu kapau naʻe tō ha fakaʻuhinga mo ha lea ki tuʻa. Taimi tatau pē ʻe hokohoko hono ʻoatu ʻa e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga pea mei he sēnolo ko eni. Ka tau vete muʻa ai ki he ʻaho ni. Leveleva e fetapa, tuʻa ʻofa atu.